C'était au temps où les grands dieux de marbre et d'or ne vivaient plus qu'en leur statue. On les voyait encore, debout et nus, au seuil des temples clairs, à tuiles d'or, avec la mer derrière eux, éclatante, innombrable et sereine. À l'horizon, c'est ainsi que je les ai vus, étant petit, figures vaines, dont on m'apprit, sans doute en riant d'eux, les formes et les noms. Et je riais, enfin, à les voir et de voir celui-là, le plus grand, dont l'ombre, vers le soir, s'allongeait à ses pieds, lourde et grave, parce que sa statue était faite d'airain. C'était le maître souverain, que nul ne brave, Zeus. Et comme, ainsi que je l'ai dit, son ombre était énorme et moi petit, je m'asseyais dans sa fraîcheur déjà nocturne et je jouais avec des pierres, une à une. Mais l'aigle courroucé qui veillait près de lui me regardait et j'avais peur, étant petit. Et c'est ainsi que j'ai connu lui et les autres, Apollon avec sa lyre, Hermès, les ailes au talon, et deux ailes de même encore à son pétase, Mars qui brandit le glaive, et, nu, la barbe rase, le torse blanc, la chair heureuse et dans sa main, portant le tierce double et la pomme de pin, Bacchus qui, couronné de pampres et toujours beau, à sa tempe sans ride assure son bandeau, et Neptune barbu d'algues dont l'oreille compare dans le vent qui la porte pareille, la rumeur de la mer à celle des forêts, et les déesses et cyprès sourire frais, dont fleurissent les seins et dont mûrit la bouche, et la grande Junon, sérieuse et farouche, et Diane hautaine et farouche comme elle, et Minerve casquée et l'antique Cybèle, tous ceux que l'univers honora d'âge en âge. Mais tous n'étaient plus rien que de vaines images, et, qu'ils fussent sculptés dans le marbre ou dans l'or, la figure des dieux survivait aux dieux morts. Cependant, l'étendue agreste de la terre n'était point tout à fait encore solitaire. Des êtres fabuleux et à demi divins se cachaient dans les bois et hantaient les ravins, fuyant l'homme et craignant sa ruse et son danger. Dans un monde nouveau maintenant étranger, ils épiaient les voix, les bruits, les pas. Centaures, dans la gorge des monts hennissant à l'aurore, et qui, le soir, boiteux et lointain, du galop, de leur fuite inégale inquiétaient l'écho. Fonds-de-roue habitant les grottes et satyres, rôdant de pieds furtifs près des ruches à cire, tritons de qui la conque offusquait l'air marin, faux héros que parfois leur souffle incertain. Des dryades souffraient sous l'écorce des chênes, des nymphes étaient l'onde encore des fontaines, et, parfois, l'on voyait, dit-on, au crépuscule, à cette heure indistincte où la vue est crédule, errer un grand cheval, au pas effarouché, qui, de loin et d'un bond, sans qu'on pût l'approcher, s'envolait en ouvrant ses deux ailes de flamme. On racontait cela, il m'en souvient, à la veillée, auprès du feu. Les femmes riaient quand on parlait du satyre et du faune, et j'écoutais de mes oreilles émerveillées. C'était l'automne, et l'on se rassemblait déjà autour du feu, où nous jetions des feuilles sèches et des pommes, de pain dans les tisons, à pleines mains. Il y avait aussi quelqu'un d'autre, dont on parlait souvent. C'était avant qu'une voix, le long de la côte, eût couru sur la mer en criant qu'il était mort. C'était au temps où le dieu Pan vivait encore. Il était invisible et présent dans les choses, mystérieux, informe, innombrable et sacré, et le printemps naissait avec toutes ses roses, de l'air fécond soudain qu'il avait respiré. C'est lui qui, de la terre, en épi ou en paille, faisait pousser le blé et grandir la moisson,
et qui, roi des troupeaux que l'étable en bercaille, leur fait croître la corne et friser la toison. C'est lui qui surveillait la vendange et l'accueil, conduisait la charrue et guidait le labour, et qui, dans les vergers, abrite sous la feuille le fruit qui, mûr enfin, se ragrène à son tour. Les eaux, où sourdement s'abreuvent les semences, ainsi que le soleil, la nuit et le vent, et l'ombre qui finit et la nuit qui commence, et l'aurore et le soir sont à lui qui est pan. Et tandis que les dieux ont quitté leur statut, lui seul est demeuré quand les autres sont morts, et sa forme multiple, éparse et jamais vue, subsiste universelle et vit partout encore. Mon père, homme pieux, savait ces choses, les ayant apprises du sien, vieillard, versé dans la science des dieux et blanchi à l'ombre des sanctuaires. Ce fut mon père qui m'enseigna ce qui peut plaire aux survivants, à Pan, le dernier dieu, disant: n'allume pas pour lui le bûcher ni la torche. Le grand Pan ne veut pas les brebis qu'on écorche, ni le jeune taureau, ni la blanche génisse et la plaintive agnelle, dont la gorge entr'ouverte au sang qui en ruisselle râle sous le couteau. Ne choisis pas non plus pour charger ta corbeille le fruit de l'espalier ni le fruit de la treille. Épargne à ta moisson, en prélever pour lui sa gerbe la plus ronde. Pas plus que le miel roux ou que la cire blonde, pas en aime la toison des bêtes que poursuit le vol clair de la flèche, ou que prend en ses lacs, caché sur l'herbe fraîche, le piège secret. Ni l'écaille diverse, incertaine et changeante, de celle que ramène aux mailles qu'elle argente, la nasse ou le filet. Non, mais va simplement au bord de cette source, au milieu du bois frais, et, sans suivre sa course, qui la change en ruisseau, dont le murmure nu s'étire sous les feuilles, penche-toi sur son onde, ô mon fils, et y cueille la tige d'un roseau. Car Pan, le dernier dieu de la terre vieillie, car Pan qui va mourir et qui déjà oublie qu'il est encore vivant, aime entendre monter au fond du crépuscule le chant mystérieux que dispersent et module la flûte dans le vent.